Felis felis meinta radio oyente. Mi kier a extende na cada un di boso awe un bia mas awe un djarason cu nos ta parti e siman na dos. Si oyente awe un bia mas nos di Servicio Educacion Hogar y Salud den bo cas nos tey cu bo pa deleita bo algun informacionnan Oyente di gran balor. Mi kier a yama abo, mi kier a yama abo ku ta na trabou, den outo, hasiendo trabounan di kas. Danki di a permití ku e radio a keda n'e kaminda òf kisas bo a bin ret nèt pa bo skucha e programa tambe. Mi kier a yama bo danki di permití ku nos por ta den bo hogar i permití ku nos por duna bo informashonnan ku sigur sigur ta di gran balor pa abo i tambe henter bo hogar. Abo ku ta skuchando pa promé bia, Servisio Edukashon Hogar i Salú, nos ta un fundashon internashonal di kual nos ta pasa kas pa kas, nos ta duna charla, pero awor ku e programa radial nos ta mas i mas serka di bo. Ami Diomali Mauricio lo bai tei e ora aki pa deleitá bo informashonnan aki. Anto awe nos ta bai para ketu riba un fruta of berdura cual ta no sa falta den cas mes casi mes. Anto hopi bia ora ke ora bo bisa e nomber ya caba tin ora nos ta bisa bo sa e e ta duna urinezuur. Mi sa ku bo sa caba ta di kiko mi ta bai papia. Pero e tin un gran balor riba un parti vooral, nos bisa eigenlijk hende homber, pa hende homber. Dus e ta un un berdura pa hende homber dikon? Paso e ta protector di e prostat. Ok? Protector di e prostat. Bo sa caba di kiko nos ta papia? Bo sa caba? Ok. Awe nos ta para ketu riba tomati. Tomati. Nos ta para ketu riba dje. Anto prome ku nos drenta den e parti ei mi kier a para ketu riba un promesa ku Dios a duna nos for di Beibel, kual ta Génesis unu 29, i e ta bisa, Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba superfisio di henter tera i tur palu ku tin fruta ku ta duna simia. Esei lo ta kuminda pa boso. Ok, tur eseinan bo mes por mira kon maravioso nos Kreador ta. A krea nos, pero tambe a bisa nos esaki, òf a krea nos, pero tambe fruta, a krea bestia i a bisa nos kiko ta lokual e, òf kiko e parti, nos bisa di mata ta benefisiá ser humano. Ok, anto awe nos ta para ketu for di e material di e poder medisinal di alimentashon, skibi pa dòkter Jorge Pamplona Roger. Abo ku ta promé bia ta skucha dòkter Jorge Pamplona Roger ta un dòkter ku a studia, e ta un dòkter di medisina, sirugia general i aparato digestivo, di kual E ta mustra bo, el a studia mas di 20 aña, i e ta bisa bo tambe dikon eigenlijk ser humanonan ta, dikon ser humano eigenlijk ta bira mal. Anto el a bai studia mas profundo, anto a bin realisa ku e tin di aber ku kuminda. Ok, anto den material ku mi ta bai saki informashon aki bo ta haña 18 kapitulo, dus kada parti di bo kurpa tin un fruta, un berdura, un nechi, un grano ku ta kura. Anto e ta mustra bo tambe mas di 126 malesa ku por wòrdu kurá usando fruta ku berdura, simplemente fruta ku berdura. I awe nos ta e para ketu riba un dje kapitulonan kual ta Kuminda pa e sistema reproduktivo. Kuminda pa e sistema reproduktivo. Ok, e ta mustra akinana i e ta bisa. Na e parti di kuminda pa sistema reproduktivo ta bisa bo dieta tin un impakto signifikante tantu pa hende hòmber komo hende muhé su órgano reproduktivo. Un dieta ku ta proveé diariamente 25 gram di fibra pa adulto ta kontribuí signifikantemente pa prevení dolónan i otro variashon, esaki ta papia di hende muhé, variashon di e siklo menstrual. E ta bisa kinan ku e fibra hañá solamente den kumindanan basá riba, nos bisa plant base, manera fruta, grano, berdura, inkluí blachi bèrdè i tambe bonchi, e ta mustra ku ta yuda den e parti aki. Esaki eigenlijk a wòrdu konfirmá dor di un estudio ku a wòrdu hasí na Universidat di British Columbia, Vancouver na Canada, kual a haña ku hende muhé vegetariano, e ta mustra ki nan tin ménos problema ku e parti di ovulashon ku un hende un hende muhé ku ta kome mas tantu kosnan ku karni. Dus esei tabata e verschil. Esun ku ta kome nos parti nos bisa plant based kompará ku esun ku ta kome mas karni. Dus nan a mira, nan a konstatá ku tin esun ku ta kome mas karni tin mas tantu problema ku e parti di ovulashon. Ok, anto mirando den e kapítulo aki ta duna tambe e parti di tin un parti ku mi mes no tabata sa den e kapítulonan aki, mi ta djis hasi un menshon di dje, e ta mustra tambe kiko eigenlijk hopi bia komo hende muhé nos ta haña klir na pechu ku tur eseinan, e ta duna bo kiko ta lokual bo tin redusí òf eliminá, pero tambe e ta duna bo por ehèmpel De parti di menstruashon hopi bia un hende muhe, mi mes no tabata sa e parti aki, ku tin un vògt ta drenta òf n'e momento ku e ta bai haña su regla, un vògt ta yena su pechu di kual e ta bira hopi gevoelig, anto ku esaki ta buta ku su nos bisa su mood ta kambia. Ok, anto e ta duna asta un rekomendashon, e tin di aber asta ku bo dieta, e ta duna bo kiko bo por redusí i eliminá, pero tambe kiko bo por oumentá. Aparte di esaki ku ta kai den e parti di sistema reproduktivo, tambe ta mustra bo e parti di prostat, pero tambe e parti di impotensia seksual. Tambe ta mustra den e parti aki ku por ta Tabeza ta comiendo cu ta hiba na e problema ey, pero tambe kico bo tin cu reduci y elimina of tambe kico bo tin cu subi mas. Anto den e capitulo aki ta mustra bo algun fruta, algun bonchi, mi ta papia di soybeans, tambe e ta mustra bo, e ta mustra bo diferente otro berduranan mas, esunnan mas ke ta amplia riba dje of e ta para ketu ta riba e parti di bonchi soya. Pero tambe esun ku mi ta bai menshoná òf papia di dje kual ta tomati, kual ta protektor di prostat. Ok, protektor di prostat di kual e ta benefisiá e sistema reproduktivo, pero e ta yuda tambe, e ta benefisiá e nir, e infekshon, e arteria, pero tambe kontra di kanser. Pero promé ku nos bai pasa dor di e parti aki, nos ta para ketu na nos promé sponsor kual ta 21 dia pa kambio. Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e stablesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo, asina presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Ok oyente, nos por a caba escucha na nos prome sponsor cual ta 21 dia pa cambio. 21 dia pa cambio. Oyente, bo sa cu hopi bia nos como ser humano ta desea di cambia nos mal habito, pero nos ta cuminsa y yega na mitar. E ta hopi dificil, pero cu e material aki sigur ta uno cu por yuda nos cada un den e parti di con pa cambia, kico ta locual cu tin cu haci, kico ta proceduranan y hasta ora cu bo a cuminsa cu bo a hañ'e asina dificil, e ta mustra bo con pa pasa door di e proceso ey. Ok, 21 dia pa cambio ta cual ta un material cu bo mester tin vooral abo cu ta desea di baha, abo cu ke haci algun cambionan pa cu bo peso. E partinan aki ta hopi importante paso hopi bia nos ta, ami bisa esaki, hopi bia nos ta bisa ok mi ke baha, mi ke haci tal, pero tin algun puntonan cu nos tin cu para ketu na dje sino bo ta bay e ora y si bo ta gasta hopi cen, bo ta bay hinca cen den algun cosnan. Ora bo mira ku bo no a hale den e temporada ku bo a kere ku bo lo bai hale, bo ta bai kai òf bo ta bai mas atras, ok, bo ta bai kai mas deprimí, bo no a logra. Dus 21 ka 21 dia pa kambio, abo ku kisas ta un hende ku tambe ta personal trainer, ku ta yuda hende den e parti di bahamentu, esei ta hopi importante pa bo por studia e informashonnan aki, e materialnan aki, kual a wòrdu skibí pa dòkternan ku a, nos bisa, a studia e parti aki, di kual ta mustra be mas amplio dikon eigenlik ta nesesario pa tin kambio i kon pa hasiel e tambe. Oke, si bo ta deseá di sa mas informashon di esaki bo por app libremente na sinku 21 24 93, Sinku 21 24 nuebe tres ok y manera mi a bisa prome cu e break awe nos tin para ketu riba e parti di tomati prome cu mi sigui mi tin di bisa tambe nos tin nos pagina di Facebook cual bo por like esaki SEHS den bo cas SEHS den bo cas anto eri bo por duna bo comentario. Si tin informashonnan ku bo ta desea di sa, tambe bo por wak videonan anterior di nos bisa programanan ku nos tabata tin anterior. Ok? I nos por sigui aki nan tomati, manera nos a papia tomati protektor di e prostat i di kual e ta mustra bo na pagina 264, e ta mustra e komposishon di un tomati. Komposishon, e ta mustra karbonhidrato ta tres punto 54 gram, fibra un punto dies gram, bo ta haña vitamina B uno, B dos ta sero punto sero sinkuenta i nuebe miligram, tambe bo ta haña por ehèmpel kalsium sinku miligram, fosforos 24 miligram, magnesium 11 miligram, potassium ta 222 miligram, sodium ta 9 miligram. I akinan e ta bisa, Despues di batata, tomati ta esun mas amplio, of nos bisa e mata ku ta mas amplio for di e famia botanica Solanaceae. El a wòrdu kultivá dor di henter mundu i a wòrdu introdusí den Europa pa e spañartnan kual a tresele for di Perú i México den dékada dieseis. Sinembargo e ta mas, e ta mustra kinan ku ta mas ku doshen, mas ku shen aña promé tomati a wòrdu pone na un grado di aseptashon na Fransia, Alemania i tambe parti nort di Europa. Tomati ta similar na un fruta kòrá kual yama un fruta kòrá di belladona, kual ta un mata tóksiko di e mesun famia botánika, kual ta laga na kere ku e ta venenoso. De echo. E berdura aki no ta completamente of no bisa den e tempo aki no taba of den e tempo pasá no tabata completamente aceptá p'e alemannan ni e parti di Noord American. Dus e cushina di alemannan ni e ni e parti di Noord America. Te ora ku el a drenta den, nos bisa, den e parti di aña, nos bisa, dekadanan 20. I e ta bisa, Tomati ta muchu mas risibí den parti zùit di Europa i na su yegada na e dekada dieseis a pone un kaminda eksaltá pa e e hendenan spañó i tambe nos bisa kushina spañó i tambe italiano, ok, di kual awe nos por disfrutá di un parti esensial òf di kual tomati ta forma parti esensial den dieta medetariano. I e ta mustra ki nan ekspertonan nutrishonal a rediskubrí tomati i nan tabata mira ku e tin muchu mas ku pa komo un ingrediente pa sous òf salada. E ta mustra kinan ku e podernan di kura di tomati, kual e ta ehersé pa diferente malesa i tambe su efekto preventivo pa sierto tipo di kanser i partikularmente esun di prostat ta hasi e berdura aki universal rekonosé komo un kuminda nos bisa medisinal. Ok, aki nan e ta mustra bo manera mi a menshoná awor ei e kantidat di lokual ke ta kontené. E ta kontené un kantidat di karbonidrato, 3,54%, proteina, vèt. Tambe e ta mustra kinanan ke parti nutriente, pero e ta mustra tambe ku tomati su balor terapeutiko i tambe e tin parti di vitamina i tambe kontenido di mineral i tambe ta mustra bo akinanan lokual ke tin komo vitamina, kual te mas abundante ta vitamina C. Oke, e ta mustra kinanan. Kon nos por prepará i usa tomati? Akinan lokual ku e dòkter ta rekomendá ta den e manera mas saludabel ta pa kome tomati ta kurú. Oke. Tambe ta mustra kinanan bo por hasi tomati. Esei ta na momentu ku pa sierto hendenan ku tin stoma delikado e ta bisa kinanan tin problema pa digerí esaki. Tambe ta rekomendá jus di tomati òf sous di tomati i esakinan e ta e ta bisa ku ta riku na vitamina i salu mineral. Ok. Aparte di esei lokual ku semper e dòkter aki ta pone ta algun informashon adishonal. E ta bisa tomati i oxalic acid. E ta bisa pa hopi aña tomati a wòrdu eliminá for di dietanan pa esnan ku tin pieta na nir pasobra debí na e ásido kual e ta kontené, oxalic acid. E supstansha huntu ku kalsium ta forma salu kual ta wòrdu yamá insoluble salt kual ta Presipitiante den e forma di òf e ta esun ku ta forma pieda. Sinembargo, no tin e rason, e dòkter ta bisa, kontrali na e pensamentu ku bo a menshoná awor ei, e ta bisa, sinembargo, esaki no mester ta e rason pa kita tomati for di dieta pa e pashèntnan ku tin problema ku nir. I e ta bisa e e ásido oxalic kual e ta kontené ta hopi abou kual ta 5.3 miligram, kual ta similar na hopi otro kuminda ku por ehèmpel kropsla i tambe spinazi. Tomati lokual ke ta hasi e ta subi e parti di nos bisa e ta pone ku hende ta haña mas Of e parti di urina, e ta pone kende ta haña mas tantu gana di bai uriná i e ta purifiká e sanger kual ta yuda na funshon pa ku e parti di nir. Ok, esei ta lokual ku e ta bai, e ta bisa. Awor yente, al, aparte di tur lokual ku nos por a skucha awor ei, tin algun partinan tambe ku. E tomati tin. Bo a yega di tende di licopin? Bo a yega di tende di licopin, e locual cu ta haci e tomati cora? Bo tabata sa cu esaki tin gran influencia riba prostat? Pero prome cu nos bay pasa den e parti ey, nos lo para ketu na nos di dos sponsor, cual ta 250 Receta. 250 receta cu ta preveni y cura. Durante hopi tempo nan haci nos kere cu come saludabel ta mas costoso y menos agradabel. E dokternan Jorge Pamplona Roger y Esther Malexebarria ta demostra na nos cu e ponencia aki ta ekiboca. Cu 250 receta cu ta preveni y cura. Un buki cu ta ofrece un gran variedad di platonan delicioso ku ta fasilitá den forma progresivo un transishon di un régimen dañino pa alimentá nos mes ku unu mas saludabel i apetitoso. E resetanan vegetariano inkluí den e buki aki ta wòrdu rekomendá pa prevení, aliviá i asta kura malesa i enfermedat. Kada reseta ta aparesé segun klasifikashon di e órgano òf parti di kurpa ku e ta benefisiá. 250 reseta ku ta prevení kura ta siña bo kon pa prepará diferente tipo di mayonès i salsa, platonan delisioso a base di aros, saladanan kolorido ku ingredientenan inovativo, makaroni italiano i spagèti ku spinasi, krema di nechi òf almendra, tortilla spañó i mexicano, empaná vegetal stobá i diferente plato ku batata. Postrenan eksesito i saludabel. Un lista largu i apetitoso di resetanan kombiná ku ingredientenan ku ta originá na diferente pais na mundu. E resetanan ta kontené konsehonan pa salú i sugerensianan di kòki ku konsehonan kulinario ku ta kontribuí pa hasi nan muchu mas sabroso. 250 reseta ku ta prevení kura no ta djis un buki di reseta mas, sino un oportunidat pa alkansá un mihó kalidat di bida. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Un di e gran sekretonan di salú bo ta hañ'el den alimentashon saludabel. E alimentonan por prevení i kura enfermedatnan, pero tambe nan por provoká nan. Deskubrí kon pa kambia pa un mihó estilo di bida ku e poder medisinal di kuminda. E buki di Dòkter Jorge Pamplona Roger. Ta un manual di nutrishon di mas ku treshen página ku ta analisá e distinto enfermedatnan i kua ta alimentonan rekomendabel pa prevení òf kura nan. Dòkter Pamplona a realisá un estudio sientífiko di alimentonan benefisioso pa e kurason, e ardunan, wowonan, igra, kutis, e aparato urinario i e órganonan prinsipal ku kurpa humano tin. E buki tin tabèlnan ku ta kompará i indiká kua ta e kumindanan ku nos mester oumentá òf baha pa kombatí insomnio, depreshon, strès, doló di kabes i otro aflikshonnan ku ta debí na nos bida di awendia. Kada kuminda ta wòrdu presentá detayadamente ku su komposishon di vitamina, proteina, mineralnan, inkluyendo práktikanan i resetanan ku ta fasilita e preparashon i ta yuda nos na e mihó manera pa kome nan i di akuerdo ku nos nesesidatnan di kurpa. E obra ta inkluí un gráfiko ku e kantidatnan diario rekomendá i kua ta e kumindanan ku ta prevení e diferente tipo di kanser i tambe enfermedatnan di sirkulashon, diabetis i gordura. E poder medisinal di kuminda tin un kontenido di enfermedatnan i kumindanan ku ta fasilita e búskeda di e temanan ku mas bo ta interesá den dje. E salú di nos famia meresé un buki ku e karakterístikanan aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Ok oyente nos por a caba scucha dos sponsor na 250 receta pero tambe e poder medicinal di alimentacion. Pa abo cu ke sa mas informacion oyente e locual cu mi ta sacando informacion for di dje aki ta e poder medicinal di alimentacion di cual ta mustra bo un cantidad di fruta y e berdura e nechi e grano anto mi tin di bisa e ta mustra bo e beneficionan ki parti di bo curpa e ta beneficia I 250 reseta, pasobra den esun di e poder medisinal di alimentashon bo no por keda, nos bisa keda ke tratamentu, por ehèmpel tratamentu di tomati ku tur e partinan ei, pero 250 reseta awor ta siña bo kon pa kushiná e tomati ei, e aros ei, e bèrèhein, tur e informashonnan ku nos ta dunando bo, e ta siña bo kon pa kome. Ku e ta benefisiá e parti di bo kurpa. Ok? E 250 reseta manera m'a bin ta bisa e no ta kualke nos bisa material di reseta. So bibiana nos bisa mi tin un kantidat di material, mi tin kantidat di buki di reseta no. No, esaki no ta asina. E ta e ta E nos bisa e resetanan presentá, e resetanan vegetariano presentá for e material ta beneficioso pa mas di 150 malesa i e ta deskribí segun e órgano di bo kurpa. Dus pa kurason, pa bista, aki mi tin un bebe kisas un shake di spinazi mi tin un bebe pa mi bista, ki otro parti mas e ta benefisiá, kisas pa será e kurpa, kiko mi ta usa òf ki jus mi tin ku bebe, e nir, kiko mi tin ku usa, manera. Mi ta kòrda un di nan kobe biaha ene ta kue, e ta bai plant'é, pero ami ta bis'é, oke, bo por plant'é, pero bo por us'é komo remedi. E kabes di anasa, e korona, si bo kòrt'é, bo ta us'é anasa, pero si bo kòrt'é e korona, e parti un tiki, bo ta kita djis kita un pida, esei bo por gewoon, bo ta lab'é, hereb'é, lag'é fria, beb'é komo awa. E ta yuda pa nir, pero tambe pa bo stoma. Ok, esei ta informashon ku mi ta kòrda mas o ménos ku bo por saka for di e material aki. Tambe oyente laga mi bisa, e ta hasta splika bo e manera ku nos tin kustumber di kushiná, manera rebe aros, e ta mustra bo otro maneranan pa bo por temperá aros. Por ehèmpel, un di nan, prepará aros, lag'é para den awa for di anochi, anto dependé kiko ta e kuminda, e ta mustra bo bo tin ku djis lag'é para un kantidat di, nos bisa, minüt. Anto bo tin un aros ku su balor nutritivo pasobra bo no a lag'é herebé kompleto manera ta e kustumber. Tambe en bes di sasoná e kuminda e ta duna bo vegetable broth. Vegetable broth ta berduranan ke men awa di berdura kual ta kue, bo por us'é asta pa bebe pero bo por kue e awa aki kushiná kuné. Dus e ta duna bo henteramente un otro manera di kushiná ku ta aportá na nos salú. Shonnan, último ei mi ta djis hinkié den dje, no ta kos ku mi a pone pa papia, pero último ei mi por a, òf nos por a mira ku Kòrsou a bira number unu den e parti di dialisá. Ora bo bai wak kiko tur ta kana hiba na e kosnan ei ta kuminda. 70 por shento di malesa ta kuminda. Ok, pues si abo ku ta deseá di sa ke sa mas informashon kiko tin ku hasi kon pa kambia manera di kome, e material aki e dòkternan asta pone un kapítulo speshal ku yama transishon. Transishon ta kon bo por bou af tiki tiki pa adaptá na un manera di kome saludabel. Dikon? Pasobra hopi bia nos ta kuminsá Pero nos ta stop pasobra nos no sa kiko mas variashon tin, anto kumida ta keda bira monótono. Ok, pero aki nan e dòkter ta kuminsá na splika bo, si bo ke kura e mester ta progresivamente, dus bo mester keda kome asini, hasié un hábito, hasiel un hábito di tal manera ke ta yuda bo den e parti di kurashon. Ok, bo ke sa mas informashon pa ku esaki bo app libremente na sinku 21 24 93, anto tambe bo por bai riba nos Facebook page SCAS den bo kas di kual bo por haña tambe e topikonan anterior, pero tambe bo por duna bo komentario si bo tin pregunta si òf no. Aparte di esei nos prome ku nos a bai nos a papia di un. Nos bisa algo ku tin den e tomati ei. Algo ku tin den e tomati kual ta licopino. Ok? I e ta bisa kinana e pigment vegetal. ta pertenesé na un carotenoids kual ta duna e tomati e koló típiko kòrá, den kontraste ku beta-karotina. Sorry, den kontraste ku beta-karotina, likopino no ta transformá den vitamina A. Debí na esaki likopino ta no ta wòrdu hañá den e importansia fisiológiko. Sinembargo, un evidensia nobo a bini na kla ku ta enfatisá riba e importansia den e kurpa i e ta mustra kinanan ku asta na universidat na Alemania E ta mustra di e sentro di tomati, e ta bisa likopino a wòrdu, nos bisa a wòrdu hasi en buska di likopino. Dus nan a bai investigá e parti di likopino, e ta bisa e konklushon siguientenan aki a wòrdu hañá. E ta bisa likopino normalmente ta ta presente den ser humano su sanger, huntu ku beta-karotina. Cual ta un carotenoids na abundancia pa ser humano su curpa. Awor, kiko tin di haber cu prostat? Laga nos ban wak ke ta bisa. Licopino tambe ta wordo haña den testiculonan di hende homber. Y e ta bisa e prostat y tambe e glandulo soprarenal. E ta bisa licopino ta un antioksidante ekstremadamente potente, kual ta prevení den deteriorashon di e radikalnan liber ku ta bo ta haña den bo DNA. Licopino ta intervení den e mekanismo di e kòntròl di kresementu di e sélulanan. Sin esaki, sin e presencia di esaki, e celnan ta reproduci den un manera desordena. Debí na e su composicion, tomati ta, nos bisa ta bisa, particularmente indica pa e siguiente casonan. E ta bisa den condicion di prostat y di cual a haci estudionan cu ta mustra cu Hende homber ku kome na mi bisa na kua universidat. Universidat, estudionan ku a kondusí na Harvard University na United State a mustra ku hende homber ku kome tomatinan fresku regularmente meskos ku sous di tomati, kòrda bon, sous di tomati si pero fresku i tambe e jus tin un risiko hopi mas abou di prostat of kanser na prostat. E echo ta e ta mustra si pa bo keda kune den mente ku tomati ta e nos bisa e kuminda ku tin e fuente mas riku di likopino. I tambe e carotenoids ku ta protehá e prostat for di oksidashon di i tambe kresementu apnormal. Konsumo regular di tomati den kualke forma a mustra di ta un faktor importante den prevenshon di kanser na prostat. Cual ta un di e cancernan cu ta frecuentemente bou di hende homber. Ok, dus nos por a scucha e licopino ta den tur hende su sanger, pero bo ta wordo, esaki ta wordo haña de testiculonan y e ta mustra e ta un antioxidante potente den e parti pa cu Prevenshon di deteriorashon di e radikalnan liber kual ta produsí den e DNA di e selulanan. Likopino ta intervení den e mekanismo di e kòntròl di kresementu di selula. Sin su presensia, e sèlnan reproduktivo ta mas òf ta wòrdu Ta, nos bisa, e ta bira desordená, ta den un manera desordená. I debí na esaki, tomati partikularmente ta yuda den esaki. Ok, pues nos por a mira pakiko e ta bon p'e. Nos, nos a kòrda e parti di reproduktivo, e parti di ku e ta benefisiá tambe nir, infekshon, pero tambe arteria, pero tambe kontra di kanser. Ok? Pa nos por sigui òf konkluí di e parti aki nos ta bai para ketu na e sekshon di salú. Un Nos por a kaba di skucha na nos sekshon di salú i bo por a skucha e parti di glukoma manera a wòrdu spliká. Oyente kisas nos no ta para ketu, pero asta e problema ku bo bista e tin di aber ku bo kuminda. Sí, oyente, e tin di aber ku bo kuminda. Ora mi sinta wak, ora mi analisá mayoria di e malesanan ku hopi persona tin, i asta un mi ta kòrda ku hopi bia un hende ta kere ta fo'i chikí, no ta di famia, asta asma ta bin dor di bo kuminda. Bo kambia bo manera di kome, e asma ei ta kita, e ta baha mes, pasobra tin hende ku a hasi el, a hasi kambio den nan dieta ku a a stòp, nan a stòp di sufri di e malesa, nos bisa di asma. Pero e otronan tambe ta splika bo, katarata, glukoma, tur tin di aber den manera kon nos ta alimentá diariamente. I si dado kaso oyente bo ta deseá pa trese un kambio den bo dieta, libramente nos di Servisio Edukashon Hogar i Salud tin un material kual tin un di nan, nan mi bisa un di nan, un di nan ku mi ta menshoná tur ora ta 250 reseta skibí pa dos dòkter, nan a analisá e partinan aki, ta analisá e parti di kurpa di ser humano tambe i kua ta benefisioso pa Kada kua kuminda, kua plato ta benefisioso pa kada parti di kurpa. Si ta desayuno mes, bo no sa kiko desayuná, e ta siña bo, e ta mustra bo kiko ta lokualnan ku bo tin ku usa den variashon ya pa ku e e parti di desayuno. Ok, mi ta bai trese un parti kòrtiku mas di e parti di tomati, e ta mustra kinanan ke ta un depurant, kual e ta mustra Tomati ta remalkabel debí ku e ta alkalino pa e sanger, kual ta nutralisá i ta yuda eliminá e produktonan sobrá di e metabolismo. Mas di kual ta ásido, nan ta durétiko, dus nan ta fasilitá e trabou di e nier. Nan konsumo regular di. Ta, e ta bisa konsumo regular ta altamente rekomendabel pa limpia sanger den kaso di urinozuur. Ok, e ta mustra kinanan ku tomati ta alkalino pa e sanger, kual e ta yuda, e ta nutralisa i tambe e ta konsumo ta altamente rekomendabel pa limpiesa den e sanger den kaso di urinozuur. Dus nos por mira e tomati ei, bo sa dice, ah, hopi bia nos ta mira e kuminda simpel ei, e berdura e fruta ei simpel, tin ora nan tin, nan tin, tin ora no, nan tin, nos bisa podernan pa kura, ta simplemente bo mester sa kon usa nan i pakiko usa nan i ki momento usa nan. Anto servisio, nos di Servisio Edukashon, Hogar i Salú tin informashon ei pa brinda na abo. Ok, dus nos por a skucha tomati ta benefisioso pa e prostat, pero tambe ta yuda ku e parti di nos bisa urinozuur, e ta limpia i tur e otro partinan ei. Ok. Tambe ta mustra ki nan problema i malesanan kanseroso, kual e ta bisa a a a nota ku tomati, konsumo di tomati ta protehá tambe di kontra di prostat, kanser na prostat i tambe estudionan ku a wòrdu hasi na Italia tabata mustra òf ta mustra ku tumamentu regular di e konsumo di tomati tin un efekto protektivo For di kanser na boka, garganta, stoma, tripa, rectum. I e ta mustra ki nan investigadornan deskribí ta pa e típiko kuminda meditariano, kual ta altamente protehá kontra tur tipo di kanser i tambe di e trakto digestivo. Ok. Dus, oyente, bo a skucha e parti aki, kiko ta lokual e tomati ta yuda kuné. Dus nos por a skucha e ta bon pa prostat, E ta e ta limpia e prostat. E motibu tabata debí ku e ta kontené likopino, kual no skur pa tine, pero bo ta hañ'é foral di e parti di e testíkulo di e nòmber, di kual tambe e likopino ku tin den e tomati aki ta duna e tomati e koló. Pero tambe nos por a skucha ku tomati ta alkalino pa limpiesa di e sanger, e ta bon pa e parti di kanser, kual ta prevení diferente tipo otro mas di kanser. Esei ta lokual ku e informashon ku nos a bin ta trese pa abo awe tokante di tomati. Ok. Oyente mirando ku nos ora a yega, mi ke a yama bo danki ku bo a permití ku nos por tabata den bo hogar. Danki y si tin cualke pregunta, cualke informacion cu bo ta desea di sa di locual cu a wordo trece awe y tambe anterior tambe, libramente bo por app via sinku bintiun binticuater 93. Si kisas bo no haña oportunidad di wak, bo por wak bek riba e pagina di Facebook cual ta SEHS den bo cas. SEHS den bo cas. Esei bo por haña bo por haña tur e videonan i riba nan, anto di kual bo por wak nan i tambe bo por hasi uso di nan pa bo mes, pero kòrda lokual ku bo a skucha awe i tur otro bianan kompartí ku e otro personanan, si e ta famia, konosí, kompartí ku nan. Ok, no a sobra mi mas nada mas pa despedi, ami Diomali Mauricio ta despedi di bo, mi ta laga atras un video di e Dòkter Pamplona Roger cual et mes ta splica bo tur locual cu estudionan cu e mes a haci y ta bisa bo tambe parti di cuminda. Ok, mi ta desea bo tur cos bon, sigui cana cu e bendicion, tur cos bon durante di dia. Y mi ta laga den e man awor aki e video di Dòkter Pamplona Roger cu ta duna algun informacion cu ta beneficioso pa nos salud. Chao! Bueno, pues encantado de estar aquí en Chile. Yo soy médico, dediqué los primeros 20 años de mi vida profesional a la cirugía especialista en cirugía del aparato digestivo, y hicimos mucha cirugía oncológica, muchos enfermos de cáncer. Y cuando uno se da cuenta del gran esfuerzo que lleva salvar a un enfermo del cáncer, el gran costo económico que supone, yo me preguntaba, ¿es que no habrá forma de evitar que los enfermos lleguen a esta situación? ¿Es que no habrá un camino preventivo más efectivo? Y efectivamente, hay que cortar la fuente, hay que ir a, la raíz del problema. La prevención del cáncer se basa principalmente en la alimentación. Y nos dimos cuenta de que la mayor parte de los casos de cáncer que operábamos, especialmente, claro, era eh, cánceres digestivos, tenían que ver con una mala alimentación. Así que empezamos a investigar el poder preventivo y curativo de los alimentos naturales para evitar el cáncer y otras muchas enfermedades crónicas y obtuvimos grandes resultados. Y eso nos motivó a escribir y a publicar esas investigaciones. Eh, es maravilloso ver cómo responde el organismo cuando se cambia el estilo de vida, cuando se aplica una alimentación sana. Y eso nos animó a escribirlo y a compartirlo con la gente. Han sido muchas experiencias con enfermos que han, eh, se han salvado de enfermedades malignas gracias a una alimentación adecuada y valía la pena publicar eso, valía la pena darlo a conocer. Y, estamos todavía con muchas investigaciones en marcha. Los beneficios de una vida saludable y de un estilo de vida preventivo son muchos. Eh, diríamos que la salud depende de cuatro determinantes, la herencia, el ambiente, el estilo de vida y la asistencia sanitaria. El que menos influye es la asistencia sanitaria. El que más, el estilo de vida, que incluye la alimentación. Entonces, eh, hemos de recordar a la gente que la mejor salud no la van a obtener con más medicamentos, no la van a obtener con más ambulancias, ni con más quirófanos, ni con más cirugías. El mejor estado de salud se va a obtener con un cambio en el estilo de vida, adaptando nuestras costumbres, nuestra alimentación a lo que es el plan ideal del creador para el ser humano. Él creó un entorno ideal en el jardín del Edén. Y eh, cuanto más nos acerquemos a ese estilo de vida que se llevaba en el jardín del Edén, tanto más sanos estaremos. Los adventistas son depositarios de un precioso mensaje eh, que se ha adelantado en, en décadas, incluso en más de un siglo, a la ciencia en muchos aspectos, en la alimentación especialmente. Seguimos el modelo bíblico de Génesis 1.29, a base, alimentación a base de semillas y frutas. Después añadieron las verduras y las hortalizas. Ese es, ese es nuestro punto fuerte. Y eso ha hecho que en el último Congreso de Nutrición Vegetariana en la Universidad de Loma Linda se hayan presentado cientos de investigaciones demostrando el poder preventivo de una alimentación basada en semillas, frutas y verduras. El consumo de carne es la principal causa alimentaria de cáncer. Entonces recordamos esto a los adventistas, que no nos apartemos de nuestro fundamento bíblico, que es el fundamento de nuestro mensaje, también en la salud. La alimentación actual eh, es más necesaria que nunca eh, para mantener una buena salud, porque hay mucha contaminación, hay mucha invasión de comida basura, de comida chatarra, que se dice aquí. Eh, necesitamos más que nunca volver al, al origen, especialmente cuando nos preparamos para el futuro, porque la alimentación en el paraíso restaurado, nos dice la palabra de Dios, será la misma que en el paraíso original, semillas y frutas.